Ia, manuia le aso. Su mai se i fai atu se matua ia o ngā mea ua uma loa fai interview fai mai manuia le aso. Te aua talo le anga Ia, faafetai i le tapuaiga a le tatou atunuu. E afio atu ia afioga i sui usufono nei. Ia, tapuaiga Samoa e tusa ai foi ma lenei mataupu. Ia lea ua taunuu mai i le taunuuga. Tulaga ua le faaauauina le faamasinoga e pei ona matou sulufai mai ai i le faamasinoga mo laveai, ia po o se fesoasoani foi i le aveesea o matou aiatatau e avea ai matou ma sui tutoatasi i totonu o le Palemene. Ia lea ua fai le matou fetuunaiga ma le faamasinoga, ia ua matou malilie pe a matou toe foi e toe fai matou faiga palota, ia ma toe fesiligia foi matou itumalo. A o lau tapuaiga Samoa, e momoli atu le agaga faafetai. Faafetai i si ou itumalo Faleata Nu.4. Ia, ua folasia foi i lumamea se augani atu a lou nei tagata faatauvaa. Tatou te alofagia tulaga i le faamoemoe o tatou faiga palota. I have already declared and I ask my constituency and my electorate to let me run under fast. I want to serve our people, serve our government of the day. O a nisi faiga palota, ia, tatou itumalo lena, a o le faiga palota laitiiti lenei, ia, ou te talosagaina le itumalo ina ia tuu mai au ou te tautuaina o le tatou itumalo i lalo o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le faiga palota laitiiti o lo o lumanai nei. Ia manuia tele lau faasausauga Samoa, manuia tele faiga filifiliga o le tatou itumalo. Ia, faafetai. Lua afioga o lea ua o lea ua malele ia faamolemole lava. Ia, masalo e muamua pea le viiga i le Atua. Ia, ua oo mai i lenei taeao le faamoemoe. Ia, talitonu o lou finagalo lea ia matou toe foi e fai le faiga palota. Ia, ae muamua foi faafetai, momoli le faafetai i le tapuaiga a Samoa. Ia, leaga e talitonu ua 9 nei masina o taliga le atunuu. Se faamoemoe foi o matou, tusa ai ma le matou manatu e finauina le Tulafono lenei, aua sa matou manatu lava ia e tatau ona mafai ona faigofie ona matou omai i le isi pati tutoatasi, tutoatasi ai lea, aua ne i saisaitia matou i ni Vaega Faaupufai. Ia, a o le mea lea o le sau i le isi pati alu join i le isi pati, e matua ioeina au e le fetaui, leaga e tele ai fesuiaiga a le faigamalo. E tatau la ona sau loa le tagata i le vaega lea, tatau loa ona toe alu e fai le palota. A o le sau la lea e tutoatasi, e manatu e tatau ona faafaigofie. Ia pau lava o Tulafono, ia o matou manatu ai foi ia faafaigofie mo le atunuu, matou ia e fai le faiga palota. E momoli lau faafetai i lou itumalo, paia Sa Asomua ma Aiga e Lua, Fetalaiga Tuuu ma le Aiga Sa Tuuu, Falelua o Tulafale, Fono o Alataua, Uta i le Ua ma le mamalu o Faletolu, malo le tapuai. Ia ua outou faafofoga mai i le iuga foi ua oo i ai le faamoemoe, ia tapuai maia, tatou te feiloai i se taimi ma se aso, ia fesiligia pea la outou tofa. Sa aumai le fesili, po o fea se pati o le a ou agai i ai. Ia, tou te silafia sa ou naunau au i tutoatasi, ina ia saoloto ai ou mafaufau ma le faaleoga o outou finagalo. Peitai ua le toatasi le futia ma le umele. O lea la e i ai le faamoemoe, ou te fesili i le tatou itumalo, o fea le mea a ou agai i ai, pe ou te tutoatasi, pe ou te alu i le FAST, pe ou te toe alu i le HRPP. Ia, o lena tou te silafia, ia, o le mea lava e i ai lo outou finagalo, o le mea foi lena e agai i ai pe a oo nei ina fai le tatou faiga palota. Ae faafetai tele, malo le tapuai. Manuia le tapuaiga, manuia le tapuaiga a Samoa. Faafetai mo le avanoa. Ia, ae le i fai se tala, ia, ua foi na fai atu i le faatalofa atu foi i le tapuaiga a le tatou atunuu. Ia, mai lava i mauga ia, seia oo lava i se o kiki o le paia o Samoa. E tainane foi i lea tapuaiga leoleoa a le aufaigaluega paia a le Atua o auma totofi ma lou faasausau. ia aua le talalelei. Ia o lenei foi aso le tapuaiga a si ou itumalo, ia aua le paia i afio o Alafaiga ma le matua o Talamaivao, afio aiga e lua, aiga Sa Fiamalivao ma aiga Sa Galasi, mamalu foi i Tofa, aemaise Vega Taitai, ia ma le lavaloa o le itumalo o le Vaa Fonoti. Ia, gata o lea ua maea le faamoemoe o lenei aso, lea ua mai le faaiuga, ia, o lea ua uma ona mo le silafia, o lea sa fai le soapule i le Faamasinoga o le Fofoga Fetalai, ia e faapea foi ia matou nei toatolu. O matou tilotilo i se faaiuga e sili ona faafaigofie, mafua i se a? Na i ai le manatu, ua loa ma ua asoa, ua faaaaogagase foi le atunuu. Ua tele foi fetusiaiga i luga o upega tafailagi, lea ua tatou matauina, ma ua vae ai se tofa, ma ua matala ai foi ia Sega le gagano o le auso nei. Faapuupuu ia i lea, aua e i ai le lagona, afai e tauave pea le faamoemoe lenei, masalo e oo lava i le tausaga fou. A o lea ua faatino galuega i totonu o matou itumalo. A i ai foi nisi o vaega o lea e taofiofi ai, ona o lea e le i mautu lelei le faamoemoe lenei. O le ala lea ua tasi ai le autasiga ia i matou nei, ia, ua lava ia lea. Matou toe foi fesili le tofa ma le moe a le uta foi a se faaututaga o se finagalo o le itumalo, ia, tusa ai o le faamoemoe po o fea o le a faaauau i ai. Pe matou te toe tu toatasi, pe matou te agai i se isi vaega. A o le faamoemoe i lenei aso, Samoa ma lau tapuaiga, ia, faapea foi le motu a tuaoi ia Tutuila ma Manua, Samoa o lo o hee le papaaao i atunuu e mamao, ia, lea ua maua mai le faamoemoe o lenei aso, o lea o le a matou toe agai ia e fesiligia le tofa a le matou itumalo. Ia, o sa matou tala lea, ia, faafetai mo lenei aso. To more elaborate i le mataupu a au, ia aua ia, lea ua uma ona fai lau faaiuga. Aua o le sili tele. A fai faiga uma matou nei by election ia fai nei, e toe mafai ona toe sui ai le Malo. O le faanaunautaiga lena o Vaega Faaupufai ina ia avea ma faigamalo. I lou au la ia manatu, I have made a decision to serve the government of the day for my people and for the nation and for the betterment of this country. So, o lou au ngā ia agaga ia lea ua saunoa atu nai uso a faipule nei. Yeah. And I'll be back. Faafetai.